Shalom. Dihita ruas nihuria nadong di bagas joron dohot na di bagas nabi. Dinalau mabongoti perpungat di bagasan tikion. Adorak suta mulai tapasada marohata. Martang yang be mahita di bagasan rohata be asa. Toktong perpungat tahun di bagasan panggong komion ni tuhata. Martang yang mahita. Amin. Horas madihita saluhutna ruas nihurian itu hatta nahina holongan. Namar pungu dohita sadario di minggu parjolo dung Epipanias. Nunga patar dihita debatatai. Ibana do Tuhan namar habangsa. Jala ibana do raja rodi saliling nililingna. Lehon matu Jehovah hamuliao do tagugon. Pangiar maswaram lahu mangedeon habadion nai. Tapuji matuhata marede mahita siap bukwede nomor 74 ayat sada dohot ayat 2. Hite-hite goarni di bata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni todi parbadia natu mapalangit dot tanoon. Amen. Songonodo ninna Tuhan Jehovah, hehe maho, marsinodang maho, aina Roma namanodangi ho, jala hamuliau ni Jehovah, bicar di atasmu, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata ama namarasi roha. Hudok kami mauliate tuho sian nasa rohanami. Ala di jauho hami sian hahulomon tu hatiuron. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai dirajai todim nabadiai mahami. Asalam gada haporsiaon nami. Jala asalab badia parangin nami, unang marlidang binaheni portibion. Asa saat kami rapdot akan naporsia di guarmu, Tuhan uluan nasura suda, mar hite-hite anak kaholongan neroham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tangihon hamuma patik ni debata di minggu sadarion ima di minggu parjolo dung Epipanias. Imana tersurat di Sada Petrus bidusada ayat 10. Dibaheni hohosi hamuma rohamuna, torang marohamuna, sadok makirim mahamu di asini roha na terbuat tuhamu, di hapataron ni Yesus Kristus. Songonima patik ni debata. Atong rak mangidogugu mahita siat Tuhan debata, laho mangulahon naho martu patik nai. Oleh Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon naho martu patik ni. Amin. Tato poti madosata na godangi tuadopan ni debata, tapau be marohata martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jala nabadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manak piga hali hami rotu jolom, huhilala hami rikot do asini roham disaluhut halak pardosa. Alanido bain lahu paserep hami diri nami sadariod di jolom, jala hu parhatopot tami, tung jot-jot do hami manibil sian akka dalam munabadia, songo biru-biru nalilu, say unak pabali hami siat jolom, alanido sanami aidang di halomohor roham hamatian yakka pardosa, alai hamubau ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesa masa luhut hagiduhon nami, dot pangalausion nami, marhite pangulu nami nasa sadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot ma asi ni roham di hami, marhite panidangion, dohot hagogoni todi perbadia, asa terapul situtu rohanami majouho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapo di guarmu nabadiai. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Mucat piaka dolok, jala humutal akarobean, alayangko parasi ni rohaku nasotupa mucat siakko, jala pada ni hadameokku nasotupa humordit, ninna jahoba si asiho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin.
debata turpuk epistel di hari Minggu sadarion, ima minggu parjolo dung Epipanias. Songon patujolo ni jamita nanaing begeotan non, imana tersurat di Markus bidusada mamuka masian ayat 4, 1 ayat 10 sada, tangihon hamuma asa hujaha. Markus bidusada ayat 4, 1 ayat 10 sada. Di halongonat dosi Johannes madidihon, jala majamitahon padidion hamubaon niroha, laho pasesahod dosa. Jadi ruar masude pangisi ni tano Judea, rodi sude halak Jerusalem, manopot ibana, jala di padidion donasida di batangai Jordan, dung di topoti be dosana. Yang gosi Johannesi, ibulu ni utto do ulosna, jala hulik kuling do hokosna, akkasi hapor do situa niloba do si panganonna. Odo jamitana, na Roma siap pudiku na gumogo sianau, na hurak tama do ahu pauduk ahu, makar haritali ni si patuna. Aek do hudi diot tuhamu, alai todi perbadia do didihononna tuhamu. Ujui maro Yesus sian Nasaret, na di luat Galilea, jadi tardidi maibana di aik Jordan, dididi si Johannes. Dina hehe ibana sian ai, pitor dida si Johannes ma mukap langit, jadi songgok mator di songo darapati itu ibana. Jala masa maswara siang gijangin madok, hodo anak haholongan ni rohaku, lomodo rohaku diho, ima sahatna. Martua ma akan atu mangihon hatani debata, jala na upiopsa. Amin. Tidak koma hapor siaut tai, songon na hina tidak koni dongata sa hapor siaut di sadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsia di debata Jahoba, ido ama pargugu naso hatu dosan, natumo palangit do tano. Ahu porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, iman tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabia sia todi parbadia adorang so habubuhan. Ido tuhata natu mau na bernit di panguhuman ni silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tubanua toru, dung ditanom na mula mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani,
sima ibana pai mamula sogo tutano on menghumi halak na mangolu do namate. Au porsiadi todi parbadia, jaladok sadahuria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, do dihasisani dosa, do dihatai nama dok, mula mangolu do sogo daging ni halak nong mate, do diangoluan nasora suda. Amin. Salam orasma dihita na beribadah marminggu sadarion na di bagas nabe suak songoni nang di bagas jorok na mewakili huria. Minggu tanggal 10 Januari 2020 sada ima parjolo dung Epifanias. Topik minggu ta pasangap ma debata di bagasan habadiaun. Muliakan Tuhan dalam kekudusan. Tikting maragam. Naparjolo torop ni par minggu di minggu nasalpu bima dibereng di acara. Napaduahon tikting marbagas. Tikting parjolo dohot paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagason ima Donald Berlin Simbolon anak niamata Jarudin Simbolon tubuni inata kalemen boru napitupulu sian huta si bagading sektor onom ruas ni HKBP resort pardomuan nauli sei Martebing dohot orana Yesi Herlina boru Simanjuntak boru niamata Hamzah Simanjuntak tubuni nata Mariati boru Siahaan sian huta Gang Sriwijaya opat nomor 46 Perumnas 2 ruasnya KBP Jeruju persiapan resort Jeruju. Pamasu-masuon nasida di hari Senin tanggal 10 sada Januari 2020 sada di HKBP Resort Pardomuan Nauli Sai Martebing masuk pukul 10.00 WIB. Patuluhan parmingguan huria di minggu tanggal 10 Januari 2020 sada na naingro patu paon ni huriata do parminggon ima marhite-hite live streaming masuk pukul 08.30 WIB sampai selesai. Jala saluhutna ruas mangihuton parminggoni di bagas nabe. Papoton ruas napidah huria. Mamuka sadarion nunga pidah huria be. Amata Teguh Christian Robin Hood Panggabean inata Roganda Uli Monica Boru Nababan siala pidahuria nasida tu gereja HKBP Dame Resort Serdang Ujung sayang giat di pasu-pasu tuata nasida di Parsauran Naibari Palimahon Hud Majelis Dohot Ruas Nihuria Pasaton selamat merayakan hari ulang tahun untuk kelahiran dan pernikahan tu Ruas Nihuriata na berulang tahun di bagasan mingguan 5 tanggal 10 Januari 16 Januari 2020 sada. Songon nats pembimbing Buima di Jahabe natar surat di sada Korintus sada ayat sia. Titing tambahan.
Di Minggu tanggal 10 Januari 2020 sada nanaingro patupaon ni huriatama parmingguon sekolah minggu ima marhite-hite live streaming masuk pukul 7.00 WIB. Namar sahid amang situa ahutapea nanaing operasi mata di hari Senin tanggal 10 sada Januari 2020 sada. Tabuab bima di bagasan tangiang asa melancar operasi na diadupan ni amang situa ahutapea. Tikting parhepengon penerimaan pilihan minggu kebaktian khusus manang pilihan ujung tahun jam 00 pilihan bulanan buima di ida di lembaran acara nadong suak songoni nang pengeluaran ni huriata songoni ma tikting pakubasion parhepengon ni huriata di samingwon dot akan naing siobasan tu minggu naroon Mauliate dia katangiang partisipasi dukungan di sude program huria saya ditupahi Tuhan ima nasa pikiran gogo dohot pambayanata tu huriana ganup mahita manangyakon nasa pakobasion ni huria tu mingguon asature mardalan bain sangap diguarni tuhata songonima tikting di bagasan samingwon mau lihat tema dihita. Dame ni debata na sumurong siyan saluhut na roha. Iman na mga ramoti roha ng pikiran mo nabi di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Oras madihita saluhut na. Hata ni tuhatang ujahan jamita di minggu sadaryon tersurat ma di Pesalmen biddo 20 sia ayat na parjulo ro di ayat na pasapulu sadahon tajaha maturpukta songonom madidok tapai hutihut ma ede sian sidapit lehomma tujahuba hamu ali aka anak ni debata lehomma tujahuba hamuliaon dohot hagugoon lehomma tujahuba hamuliaon ni guarna marsobba mahamu tujahuba mamake pahean parhaduan
Suara ni Jahubado di atas ni aka aik. Debata ni hamuliaon parohon rongkur. Jahubado di atas aik aka nabulun. Suara ni Jahubado mardongan hagogoon. Suara ni Jahuba mardongan hatongamon. Suara ni Jahubado uponokon akka hau ares jaladi punokon Jahubado akka hau ares di Libanon. Huhut panihalihalon nasida di bagasan di bahen songon anak ni lobu nang Libanon nang Sirion songon anak ni Horbo jalang. Suara ni Jahubado manggurason jilam ni api. Suara ni Jahubado mabahen humutal halongonan. Di hutal Jahubado halongonan kades. Suara ni Jahubado mabahen marasar akatini jala di palangado akka tobak. Jala sudi na di bagasan joronai madok hamuliaon. Marhabang sado Jahuba makorhon aik nasumar. Jala marhabang sado Jahuba pabuar raja rodi saliling lilingna. Lehonon ni Jahuba dusugot pergugo tubang sonai. Tupahan ni Jahuba dusugot bangsona mar dame-dame. Ola nido saha ni trupukta. Kadongan na ni haholongan na di bagas joro dohot na di bagas tabe. Hata ni tu hata tutu di bagasan tikyon. Di minggu parjolo dung Epifanias. Epifanias merlapata mai hapapatar ni debata. Di bagasan turpukta gabe di buam mahita tu namasa di lingkungan bonapasugit na julu ala di pangaratuan hitanoaing yado tabigi ima mamurpur molo manabieme panen roalugo di purpur mai di huti madoho apang di usehom ma eme lau malapung tinggal ma akka naporngis. Molo di kemajuan berikutnya tatada dora kipas diputar usehon eme gabe lau lapungna do akka hurakamna madabu matutoru akka namarisi maneng akka naporngis. Gabe di Guarimon di zaman Nuaingon siulus lapung. Manguluson lapung. Jadi molosiani tabereng sada keinginan ni jolma asa mersirang lapung dohot naporngis. Dang di halo mohon jolma saya marsaur lapungi maneng hurak kami dohot eme nabagahi. Alana gabe molo digilingi dibuan tukilang gabe holan pagudak kododak pagudak kon hution sejuma ape dangadong pola berpengaruh tu gudang ne boras na digiling. Baru berpengaruh mesti di tikimat jomur. Jadi asa unang songoni digiling ma di kipas ma di purpur ma asa dengan porngis ias bersih gabe ulit nang pakorhonna tutonga-tonga ni akka jolma songoni ma nang harjaon ni dibata dang lomoro hani dibata di persauran nabadiyai adong nasobadia
Dang lomo rohani debata di bagas joro di parsauran nabadiyai, di parsauran naulii, persekutuan yang indah dan suci itu ada hal-hal yang tidak suci. Tuhan tidak suka dengan hal itu. Ido ubahin di kimadabu jolmatu dosa si Adam do si Hawa. Dung madabu nasida dang mia benasida di haulion dang mia benasida di hamulion ni debata hasangapon ni debata langsung digusur, diusir oleh Tuhan dari Taman Eden, dari kerajaan Allah. Dang lomo rohani debata di sibe si Adam do si Hawa ainung ngamar lapu-lapu dosa nasida. Begitu juga kita ketika beribadah, Tuhan tidak suka dengan kita yang masih percaya dengan gunung yang tinggi, percaya dengan ciptaan-ciptaan yang lain, percaya dengan kehidupan-kehidupan roh-roh jahat yang ada di dunia. Dan lomo rohani debata molo masuk kita tu bagas joro ni HKBP jirujon alai porsia do pehita tu gana-ganaan. Tuhan tidak suka itu. Tuhan tidak menginginkan itu. Karena itulah di dalam firman Tuhan didokon marsuara do Jehovah di atas ni aka aek dan adong patu jolma manoba aek. Marsuara do Jehovah di atas ni aka aek na bolon, bahkan aek na sumar dan toho jolma bolo manoba aek na sumar. Hape ro ibana tu bagas coro. Itu tidak Tuhan sukai. Jadi neng dohonon na marhiti-hiti turbuktai dan ngadong si sobaon anggo so debata. Manang na aek na bolo ni, manang na aka na asingi, manang aka roh nenek moyangi, dan ngadong. Margogo do debata, suara ni debata, laho papidop pon, laho pamatihon sa luhut na. Jadi marhiti-hiti turpukta, poin pertama nang didokot tu hita, puji ma Jehovah, pos maroham tu Jehovah, unang besai marpos di roha, tuna dihasyanganon. Ala gabe hahurangod doi ketika kita memuji Tuhan, alai pos do perohata, mamereng aka gana-ganahan do akalan na asik. Dang lomo rohani Jehovah, dia kasih sokoni. Perlu dope disi ima pamurpurion, mana yang pembersihan, mana yang dikipas jolo, aka lapung, aka parange naroa, aka panobaon tu gana-ganaan. Asa ido hamuliaon ni debata. Jala tusido hita di ahid debata marhiti anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Dungi jauh hita diakat gabe yanakonna asabwa asamulak menjadi Adam yang lama, Adam yang dulu hidup di dalam kemuliaan Allah, bukan hidup di dalam dosa. Jadi terupukta paingoton hita di dua masa naking, masa Adam dan masa kita di dalam Yesus Kristus. Asa wajah orang Kristen memancarkan kemuliaan Allah. Patuduhon cahaya terang Tuhan. Bukan lagi percaya dengan yang kita sebut tadi. Yang berikutnya lebih maju lagi, Tuhan menginginkan kita dalam memuliakan Tuhan dalam kekudusannya, menarik kita ima marhite-hite memuji debata, memakai pakaian namar haduhuan. Bukan masalah baju, tapi rikok do baju. Bukan masalah penampilan, alai rikok do tong penampilan. Bukan masalah harga baju, tetapi harusnya
marhadohuan sopan. Jadi memuliakan Allah di dalam kekudusan, kita harus menjaga pakaian kita masing-masing. Jika tidak, mengapa kami perhalado ini sintua pakai jubahnya, pendeta pakai jubahnya? Itu menunjukkan kita menjaga kemuliaan Allah marhite-hite pakaian, parabiton. Kenapa setiap ke gereja orang memparade dirina, sepatuna disimir, bajuna disetrika, mari dijo, do akalan na asing nai, bukan hanya untuk asal nang bau tudongan, bukan. Tetapi ketika kita bersih, ketika kita marpahian na marhadohuan secara jasmani, kita datang kepada Tuhan untuk memuliakan namanya, itu juga diinginkan Tuhan. Karena apa? Karena tidak mungkin baju kita bersih, pakaian kita bersih tanpa hati kita bersih. Hapa patar ni roha na yasdo diri na yas. Hapa patar ni rohana na sopan do pasangapon debata gabi bajuna sopan, memuliakan nama Tuhan. Jadi hati-hati orang Kristen untuk memakai baju na marhadohuan, memuji pasangan goar ni debata. Jangan karena keinginan-keinginan para anak muda-mudi, keinginan model-model sekarang atau yang lain-lainnya menjadi memakai baju yang tidak sopan dalam beribadah ke gereja. Jadi diinginkan adalah cara pakaian kita juga untuk memuliakan nama Tuhan yang kudus, karena Dia kudus. Kemudian ucapan, perkataan kita. Perkataan harus dijaga sebagai orang Kristen untuk kemuliaan nama Tuhan. Memuliakan Tuhan dalam kekudusan, bukan hanya datang di setiap hari Minggu, tetapi memelihara caranya berbicara kepada orang lain. Memelihara mulutnya menyampaikan kata-kata kepada sesama. Jadi bukan hanya pakaian, tapi cara, kata, dan ucapannya harus menjadi kemuliaan bagi Tuhan. Jadi marhiti-hiti turpukta di paingok mahita, karakter orang yang percaya dan memuliakan nama Tuhan, dia harus memelihara caranya menyampaikan sesuatu. Apalagi di dalam Korintus dan di dalam Roma, di dalam Jakobus juga dikatakan asa dao simakudap ni halak Kristen sian kata-kata kotor, kata-kata yang tidak bermakna. Tetapi orang Kristen harus menjadi pembicara, pemberita kemuliaan Tuhan. Harus membicarakan. Di dalam ayat 9 dikatakan suara ni jahuba do mabahen marasar akatini taboto do tini molo adong rere tikar di jabu na di rakit sian bayon manang sian bulung-bulung na asing liling may dang dipake dang dijomur ape topu mari pake ape lembab ihudu lima itu gatal ape pakai baju di mana adong madisi na memet sian no memet na menetian sian no menet mengulu binatang tini imag warna tini tinga lamubal gamuse at tingano ngaboy taberengi ala yang mampu melihat tini ima manuk. Jadi mula tabereng marhais manuk si tuduki ayaro ipangani manuhon. Habis si tuduki holan pasir do tabereng si
Ada di situ binatang-binatang yang sangat meret kecil, tapi dia bisa didokot di bagasa turpuk tahun. Hal yang sekecil itu pun marsuara do debata maradoponi. Jala di palanga do aka tombak di palanga lapatanna torus mertubuan aka heu ditobahi asa gawe harangan langa asa adong disi aka suasuanan lam mertubuan doho aka binatang. Jadi-jadian nih debata. Jala sudi di bagasan joronai nama dok hamuliaon di debata hamuliaon. Omanaki na di doho na tuhita. Asa marhite-hite hatata ikon dohonot tamadok hamuliaon ma di debata. Dang hamuliaon di na asing. Dang hamuliaon di rohaku. Dang hamuliaon di pikiranku. Maneng lang akka na asing nai. Alai hamuliaon ma di debata. Hola debata do na patut sebaut. Dang adong na asing. Imam marhite-hite naking marhite-hite ngoluta naung dipadiri Tuhan Yesus Kristus. Gabe marhasa ngapon marhamuliaon. Dohot marhite-hite hatata. Cara bicara, kata-kata yang dipakai supaya menjadi mengucapkan kemuliaan bagi Tuhan. Jadi mau cerita hita tudongan ikon ya lusinasi da manian dohot hasang apa madi di mata. Na tuari da bua songorom mana masa tuau meluau sa parmaraon cerita tudongan na. Bah mau lihat mati di Tuhani. Itu dia responnya. Ale molo na asing do tahatahon maneng cerita ni kepribadian ni halak do ta ceritahon hal-hal negatifnya, pasti responnya juga tidak bagus. Pasti tidak hamuliaon bagi Tuhan. Ya marhite-hite turpuk tahun dipaingok mahita supaya setiap apa yang kita ucapkan harus menjadi kemuliaan bagi Tuhan. Nah manghihum Moses yang turpuk ta dipaingok mahita asa margogo hita pasangapon goar ni debata pinarguguan ni todi porbadia kabiboy hita pasangapon ni bana hobar tulomo ni rohana marhite-hite rohana porsea marhite-hite parangi marhite-hite cara pakaian marhite-hite aka pakatayota gawe marsangak ma Tuhani holani bana do si pujian kemuliaan Tuhan dalam kekudusannya. Karena Tuhan kudus, mari kita menguduskan diri kita selalu percaya kepada Tuhan Yesus. Amin. Martangiang mahita. Tuhan Jehovah debata amanami namarhabangsa di Banua Gijang mauliate ma Tuhan di hatam na badiay na paingoton habi di ngulunami. Ima taga sohutadda hami Yesus anak mo na makaholongi hami tutu Tuhan daudo hami sian adopamo ale marhiti-hiti hatam ditikyon nunga diay ko hami gabe yana komo gabe mangulu dihasangapon hamuliaon na sian hoy ala nunga disesaho dosa nami. Ala niya malay Tuhan nang akaparangin nami hata nami pangalakkan nami. Marhiti-hiti minggu sadaryon diigil hami. Asa saluhun nai marhasangapon tuguarmo. Asa saluhun nai gabi hamuliaon tuguarmo. Ala niya Tuhan naung niyay mo hami. Gabi akayanakom mo. Aka na makatahon barita nauli. Barita pasu-pasu. Na maparangihon hatam di tonga-tonga ningulu nami. Pergugoy mahami Tuhan. Asa gabi pasu-pasu hami tuaka na humaliang hami. Gabi marsangap magwarmo, marmulia gwarmo na badiyay. Tuhan Jehovah debata amanami tordimma na mangaroroti hami laho
maparangihon sa luhod na hatam. Ditikyot Tuhan di bona ni taonon mangido hami asahoma na mga puli rohanami na mapargugoy rohanami mulo masapi di hami noaing pandemi virus COVID-19 siya gabi dipaksa hami ikon patupahon per mingguon secara live streaming di bagas ganup ruas ni hurian. Tutu Tuhan sa itu matangis dotod dini hami sa luhud na ruas ni huriami. Kaya bidang adong kepastian di hami. Alain napos dorohanami anggo asin roham. Pasti jalamanok tong doi lehonom mutu hami. Dalam hiti-hiti minggu sadari opel live streaming akar ruas ni huriam dang nagabe moru asin roham alai lam hotma asin rohami di tonga-tonga ni keluarga nami ganuk marsada-sada uparadi hami diri nami uparadi hami arta nami uparadi hami televisi nami nang aka handphone nami na pinasaha mutu hami dang holan na online di aka media sosial alay mabigi hatampe gabi hupake hami sa luhud nai dang holan na manoton siaran TV be hami alay marhite-hite asini roham gabi hupake hami marbungaran hatam di tonga-tonga ni bagas nami Tuhan Jehovah debata aman nami layali Tuhan pos dorohan nami nasal puhonom mudo panahiton siya tonga-tonga ni ngodo nami. Apala di bonani taunon ali Tuhan. Upasa tami diri nami. Upasa tami nang aka keluarga nami. Terlumo bima naposom. Situa ahu tapea. Diari marsugot naing mengadopi operasi mata. Hala adong ketergangguan di simalulung nasida. Tuhan Jehovah paradi marohani amang nami papos rohana. Unang ganggu oleh Tuhan. Asa tulus saluhudna ima pangobation tu simalulung ni amang nami Tuhan Jehovah meragam donang akabarita na hubigi hami noengon. Di samping ni virus corona adong domasa aka na medabu ima penerbangan na menuju sian Jakarta tu Pontianakon. Tuhan ditagam aka keluarga do pajupang doho aka keluargana di bagas alas ni roha paimaimahon na sida di bagasna doho paimaimahon di bandara alay gabi lungon ni roha do nahabigian. Jaladang buhi dibereng na sida buhi ni keluargana. Tung sada pukulan. Maneng sada haciton di bagasan roha na sida. Alay Tuhan songon aka ruas ni huriam hami. Akabipi jurujon. Martangiang hami pargugoy masaluhun ng keluarga. Na mangadupi namasay. Jala padaw mato aka ari-ari na mangihot aka namasa si songoni. Ajari sa luhud na angka penerbangan asa di parwahon ima angka hahipason ni pesawat na sida. Asa gabi silas ni roha tuaka penumpang aka hami haduan. Kaya ditubuh aka las ni roha mulo pacupang doho aka keluarga di bona pasugit doho di nganano. Tuhan Jehovah debata aman nami. Tuhodo hami marhapurusan. Ay hodo na marhuaso di saluhud na. Songon hatam na hubigi hami sadarion. Asimarohamali Tuhan roroti mahami dongani hami di parnguluan nami
Di bagasan sadarion ro di saliling-dililing na. Asa setoktong hami mian di bagasan ho. Jala tubulas ni roha di tonga-tonga ni ngulu nami. Marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Jalo matangyang nami. Amin. Maredde mahita. Tatangya koma peliata tuadopan ni debata martangi yang mahita. Hali debata manami na di banua gijang. Hodo haroroan ni salut sileho-leho na dinggan. Don nasa ulibasa na moliutus. Upasat tami masenalahom mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uwa na husus di jolom. Pasu-pasu majalara moti asa perhasyang hami pilihanon. Pati bulhon harjam tonga-tonga ni huriam doh di portibion. Buai marwanami marhite-hite todim. Asalam mutadahami godang ni sileo-leo mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyama nami na di banua gijang, say pinurbadia magwarmo, say Roma harazom, say South malo maniroham di banua tongon songon na di banua gijang. Leo matuhami sa rohang uluan siapari, say sama dosa nami som panesa nami, di dosa ni dongan na mardusa tuhami. Unang hami tugion tu pangujunan, paluama hami sian pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala asirohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasarhom madamena tutodi munabe. Oras medita.